Witam fanów Blendera. Dzisiaj zapraszam na poradnik o dodawaniu detali do odzieży. Zainteresowanych tematem zapraszam do oglądania dalszej części filmu po krótkim intro. Na okoliczność poradnika przygotowałem sobie taką oto modelkę. Mam na scenie ulokowanych kilka obiektów. I na przykład but jest osobnym obiektem w odniesieniu do modelki. Na początek powiem kilka, moim zdaniem, istotnych informacji. Do buta przypisany jest modyfikator Multi-Res, 2 poziomy podziałowe i modyfikator Solidify. Do obiektu modelka przypisane są 3 modyfikatory. Modyfikator Multi-Res, modyfikator Solidify i dodatkowo modyfikator kolizji. Modyfikator kolizji przypisałem bezpośrednio z panelu fizyki. Tutaj właśnie ta właściwość kolizyjna do modelki została przypisana na ustawieniach domyślnych. Będzie ona konieczna do modelowania detali na obiekcie but. Jak się przybliżę, to widzicie, że do sukienki zostały przypisane detale, do buta tych detali brakuje. Dzisiaj je uzupełnię, ale na początek pokażę Wam, jak sobie taki obiekt buta wymodelować. Dlatego też zaznaczę modelkę, wejdę do trybu edycji, zaznaczę pętlę poligonów, Shift D, duplikuję i dodaję nową fazę. I w ten oto sposób stworzyłem dodatkowy detal na obiekcie modelka. Gdybym chciał utworzyć odrębny obiekt, wracam do trybu edycji, zaznaczam pętlę P, separuję ją. I w ten oto sposób powstał nowy obiekt, modelka 002. Oczywiście ten obiekt nie jest do niczego potrzebny, a więc go usunę. Będę zajmował się butem. Wejdę do panelu rzeźby. To właśnie w panelu rzeźby wykonam sobie teksturę. Ale jeszcze, zanim to zrobię, to zaznaczę sobie obiekt modelka, wejdę do trybu edycji, bo tutaj mam jakiś błąd z siatką. Aha, już wiem, o co chodzi. Mam 2 nakładające się siatki, a więc L i L eksponuje nie ten element,
I te siatki po prostu usuwam. Teraz jest wszystko naprawione. Wracam do buta. Przenoszę się do panelu rzeźby. I teraz do buta dodam fałdy przy pomocy filtra ubrań. Modelowanie ubrań, materiałów miękkich. Przeniosę się do trybu narzędzia, filtr. Tutaj mam włączoną opcję Persistent. Pracuję w trybie dynamicznym, który odnosi się do średnicy pędzla i jego miejsca ustawienia. F koryguję średnicę pędzla. Będę pracował, deformował w trybie drag na ustawieniach domyślnych i wykorzystam siłę radialną. Oczywiście włączam symetrię. Jeszcze zmniejszę średnicę pędzla i wykonuję sztych. Co się stało? Kolizja nastąpiła. Ctrl Z. Wycofuję. Uaktywniam opcję kolizja. Pamiętamy, że kolizja jest przypisana również do obiektu modelki, który jest osobnym obiektem. Teraz wykonuję sztych. Trwało to dłużej, gdyż procesor musiał przeliczyć kolizyjność. Tak, i teraz przechodzę z tyłu. I z tej strony też wykonam pociągnięcie. Zmarszczki zostały wykonane. Teraz przechodzę do trybu edycji. Będę selekcjonował wybrane pętle. Shift D i ustawiam fazę 0,02. Już mam nowe detale na bucie. Dodatkowo nowy detal przejął atrybuty siatki i tych zmarszczek, które na tym bucie naniosłem. Jeszcze jedna selekcja. Popatrzcie. Shift D i detale na butach mam dodane. Kolejny etap. Edycja UV.
Jak widzicie, but wcześniej sobie przygotowałem i zmapowałem go na płaszczyźnie 2D, dodając szwy. Tak samo postąpiłem z innymi elementami odzieży. Teraz do całości zaznaczę wszystko i dodam materiał. Materiały wcześniej sobie utworzyłem. Na początek dodam materiał but do tych wszystkich zaznaczonych siatek. Tekstura została przypisana. Jak wygląda ta tekstura, to za moment pokażę. Teraz wyselekcjonuję sobie te siatki, które dodatkowo dodałem. A więc L, L, L. I do tych zaznaczonych siatek dodam materiał but 1. To jest materiał gładki. Zmienię kolor. Teraz mam jednakowy odcień. Jeszcze jedna rzecz, a właściwie zostawię to wszystko tak jak jest. Mogę jeszcze dodać do buta 1 trochę metaliczności i zwiększę nieco połysk. A materiał but metaliczności zdejmę i dodam trochę chropowatości. No i na koniec przejdę do zakładki cieniowanie, żeby pokazać Wam, jak sobie zbudowałem ten skomplikowany materiał dotyczący buta. Materiał składa się z takich tablic. Na wejściu mapowanie UV, mapowanie tekstury, skala 0,2 w osi X, Y, Z, tekstura, którą po prostu sobie namalowałem w Blenderze, używając do tego tekstury proceduralnej Blendera, dodatkowo kolor ramp, który zawęził mi kolorystykę i pomógł wyeksponować nierówności, takie drobne, i oczywiście mapa nierówności. Add jest to tablica wektorowa BUMP. Materiał i materiał wyjściowy. Materiał but to tylko dwie tablice. Tablica z materiałem zasadniczym i tablica na wyjściu. To wszystko. Co mogę powiedzieć na koniec? Detalizowanie obiektów według tej techniki, którą Wam pokazałem, na pewno nie jest trudne, ale wymaga uwagi i dokładności. Precyzyjnie możemy sobie dodawać do naszych modeli, odzieży, ubrań
interesujące detale podkreślające jakość wykonanego modelu. Dziękuję za uwagę.